Salut, salut, c'est Rebecca, toujours là pour le défi lecture de la Bible de l'aurore au crépuscule. On lit la Bible de la Genèse à l'Apocalypse 10 minutes tous les jours. Tu peux lire le soir, le matin, au moment où tu veux, du moment que tu prends du temps aujourd'hui, quotidiennement avec Dieu, dans sa parole, c'est important. Merci Seigneur parce que il y a beaucoup de personnes qui sont avec moi Seigneur dans ce défi et ça me motive tellement, sur tous les jours où on est fatigué, on n'a pas envie, on est malade, non, ils sont là avec moi et ça me motive. Merci Seigneur pour cette communauté qui est là avec moi. Merci parce que pendant tous ces jours où on lit ta parole tous les jours, tu nous parles, tu me parles personnellement et merci parce que tu nous aides à comprendre, à lire des choses et puis on réalise, mais ah oui, j'avais jamais vu ça comme ça. En tout cas, vraiment, tu es bon Seigneur envers nous, tu es patient et je prie Seigneur que tu nous aides à avoir la motivation à arriver jusqu'au bout au nom de Jésus. Amen. Alors, on continue, psaume 99. On a déjà fait plus de la moitié des psaumes, parce qu'il y en a 150. Là, on est à 99. Là. On continue. L'Éternel règne. Les peuples sont dans l'effroi. Son trône est au-dessus des chérubins. La terre tremble. L'Éternel est grand dans Sion. Il est très haut élevé. Au-dessus de tous les peuples, que tous les peuples célèbrent ce Dieu grand et redoutable, car il est saint. C'est un roi puissant, aimant la justice. Oui, c'est toi qui as établi le droit et qui as déterminé en Jacob la justice et l'équité. Proclamez la grandeur de l'Éternel, lui notre Dieu. Prosternez-vous devant son marchepied, car il est saint. Moïse et Aaron étaient de ses prêtres. Samuel était de ceux qui l'invoquaient. Ils invoquaient l'Éternel et lui, il les exauçait. De la nuée, il parlait avec eux. Ils ont observé ses commandements et la règle qu'il leur avait donnée. Ô Éternel notre Dieu, toi tu les as exaucés et tu fus pour eux un Dieu qui pardonne. Mais tu les punissais pour leurs méfaits. Proclamez la grandeur de l'Éternel, lui notre Dieu, et prosternez-vous devant son saint mont, car il est saint l'Éternel, lui notre Dieu. Psaume 100. Acclame l'Éternel, ô terre tout entière, servez l'Éternel avec joie, entrez en sa présence avec des chants joyeux. Sachez que c'est lui seul l'Éternel qui est Dieu, c'est lui qui nous a fait, nous lui appartenons et nous sommes son peuple, le troupeau de son pâturage. Entrez sous ses portiques avec reconnaissance, entrez dans ses parvis en chantant ses louanges, rendez-lui votre hommage et louez-le pour ce qu'il est, car l'Éternel est bon, car son amour dure à toujours et sa fidélité s'étendra d'âge en âge. Amen. Psaume 101. Psaume de David. Je veux chanter l'amour et la justice. Je te célébrerai par la musique, ô Éternel. Je suivrai le chemin des gens intègres. Quand viendras-tu vers moi? Je veux marcher avec un cœur intègre dans ma maison. Je ne mettrai rien de mauvais devant mes yeux. Je haïrai les œuvres des infidèles. Elles n'auront sur moi aucune prise. Le cœur faux restera bien loin de moi. Je ne veux rien savoir des malfaisants. Celui qui calomnie son compagnon, médisant en secret, je le fais taire. Je ne supporte pas les yeux hautains ni le cœur arrogant. Mes yeux se porteront sur les fidèles du pays. Je les ferai siéger auprès de moi et ceux qui sont intègres m'assisteront. Il n'y a pas de place dans ma maison pour qui se sert de fraude et le menteur ne subsistera pas en ma présence. Tous les matins, je fermerai la bouche aux méchants du pays pour retrancher de la cité de l'Éternel tous ceux qui font le mal. Psaume 102. Prière d'un malheureux qui se sent défaillir et qui expose sa plainte devant l'Éternel. Ô Éternel, écoute ma prière et que mon cri parvienne jusqu'à toi. Ne te dérobe pas au jour de ma détresse, tends vers moi ton oreille au jour où je t'appelle. Hâte-toi de répondre, comme une fumée mes jours passent. J'ai comme un brasier dans les eaux, pareil à l'herbe fauchée au sol, j'ai le cœur desséché. J'en oublie de manger mon pain à force de gémir, je n'ai que la peau sur les os, je suis devenu comparable à la corneille du désert.
Je suis pareil au chat huant qui chante, qui hante les lieux désolés. Je reste privé de sommeil. Je ressemble à un oisillon resté seul sur un toit. Mes ennemis ne cessent de m'insulter. Ils se moquent de moi, souhaitant à ceux qu'ils maudissent de subir mon malheur. Je me nourris de cendres au lieu de pain et ma boisson est mêlée de mes larmes. Dans ton indignation et ta colère, tu m'as saisi puis tu m'as rejeté, tout comme l'ombre qui s'étire, mes jours déclinent et je suis comme l'herbe qui se dessèche. Mais toi, tu règnes pour toujours, ô Éternel, et tu interviendras tout au long des générations. Oui, tu te lèveras et de Sion, tu auras compassion. L'heure est là de lui faire grâce. Le moment est venu, tes serviteurs ont gardé l'amour de ces pierres, ils sont attachés à ces ruines. Les nations révéreront l'Éternel, tous les rois de la terre reconnaîtront sa gloire. L'Éternel rebâtit Sion pour y paraître dans sa gloire. Il a égard à la prière de ceux qui sont dépossédés. Il ne méprisera pas leur demande, que cela soit mis par écrit pour la génération future. Le peuple qui sera créé te rendra gloire, ô Éternel, du haut de sa demeure sainte. L'Éternel s'est penché vers nous. Du ciel, il regarde la terre et il entend les plaintes de ceux qui sont captifs. Il vient pour détacher les liens des condamnés à mort, pour que l'on publie en Sion la renommée de l'Éternel. Sa louange à Jérusalem, quand se rassembleront les peuples et les royaumes tous ensemble, afin d'adorer l'Éternel. Il a brisé ma force au milieu de ma course et abrégé mes jours. C'est pourquoi je m'écrie, mon Dieu, ne me fais pas mourir au milieu de mes jours. Toi qui subsistes d'âge en âge, tu as jadis fondé la terre, le ciel est l'œuvre de tes mains. Ils périront, mais tu subsistes, tous s'useront comme un habit, comme on remplace un vêtement, tu les remplaceras. Mais toi, tu es toujours le même, tes années ne finiront pas. Les enfants de tes serviteurs auront une demeure. Sous ton regard, leur descendance sera fermement établie. Psaume 103. Que tout mon être loue l'Éternel, que tout ce que je suis loue le Dieu saint, que tout mon être loue l'Éternel sans oublier aucun de ses bienfaits, car c'est lui qui pardonne tous tes péchés, c'est lui qui te guérit de toute maladie, qui t'arrache à la tombe, c'est lui qui te couronne de tendresse et d'amour et qui te comble de bonheur tout au long de ton existence. Et ta jeunesse, comme l'aigle, prend un nouvel essor. L'Éternel intervient pour redresser les torts et il défend les droits de tous les opprimés. Il a manifesté ses desseins à Moïse et montré ses hauts faits au peuple d'Israël. L'Éternel est plein de pitié et miséricordieux. Il est plein de patience et débordant d'amour. Il ne tient pas rigueur sans cesse et son ressentiment ne dure pas toujours. Il ne nous traite pas selon le mal que nous avons commis. Il ne nous punit pas comme le méritent nos fautes. Autant le ciel est élevé au-dessus de la terre, autant l'amour de Dieu dépasse tous ceux qui le révèrent. Autant l'Orient est loin de l'Occident, autant il éloigne de nous nos mauvaises actions. Et comme un père est rempli de tendresse pour ses enfants, l'Éternel est plein de tendresse pour ceux qui le révèrent. Il sait de quelle pâte nous sommes façonnés. Il se rappelle bien que nous sommes poussière. L'homme, sa vie ressemble à l'herbe, à une fleur des champs. La voici qui fleurit, qu'un vent souffle dessus, la voilà disparue. Le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. L'Éternel, ton amour est là depuis toujours et durera toujours pour ceux qui te révèrent. Ta loyauté demeure à l'égard des enfants, de leurs enfants. Elle est pour ceux qui restent fidèles à ton alliance, pour ceux qui se souviennent de tes commandements, pour les mettre en pratique. Dans les cieux, l'Éternel a établi son trône. Il est le roi, le maître de l'univers entier. Louez donc l'Éternel, vous tous ses anges, vaillants et forts, qui faites ce qu'il dit dès qu'il vous le demande. Oui, louez l'Éternel, vous toutes ses armées célestes, vous qui à son service exécutez sa volonté. Oui, louez l'Éternel, toutes ses créatures, partout où il gouverne, que tout mon être loue l'Éternel. Voilà, notre passage du jour touche à sa fin, mais on continue dès demain. On ne lâche rien. Allez, sois bénis.